hia? Lemlel mate. Ei zong hoih lel ngai lo maw cin na kilen lel buk vai. Halleluiah. Hei. Hei. Kunan to maw. Ya. Dawi hawlkhia ding maw. Dawi cihte a kikong hapakte hi lo hi. I sunga om pen. A zahna, huaihamna, kiphatsak phelphal. Le, lam to maw. Hi lamah sin phot ding maw, a dan hong hilh phot ding ka ve na hihna ko na kitum kha kei vo maw. Ya. Halleluiah ci ding. Tate i vek siksek a hi lamah. Halleluiah ci ding. Tate na nung lam uah. Halleluiah ci ding hi lamah. Pat thum pai ding. A nunung pen a vantung lamah halleluiah ci ding, deihtaka awng ding. Amen. Deihtaka. Tuni taka na zasan nek bang a len khiat kik hang phamawh lo. A senpi hunte guang kik lo. Lamto, lamto. Hei. Na kitotute hong hatute lamto, lamto. A nin, a nin, a nin. Kha, nih, thum. Ba. Cipi zong lau kente tua. Ci ba ve lo. Deih taktak ding. Late 28 ci uh. Tang khatna. Topa aw. Topa aw. Otna tawh nang kong phat hi. Khut beng awng ziahziah phot. Hei, hei, hei. Halleluiah. Koi tun start phat ding. Khat, nih, thum. Halleluiah. Hi lamah. Ha, na nung lamah. Sak lamah. Pai lai. Nakpi ci. Hei. Halleluiah. Hi ziahziah. Halleluiah. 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 Sak lamah. Tung lamah. Khut beng awng ziahziah le. Halleluiah. Halleluiah. Hauh mel hong pua ta ci lo maw, na dawi gim bei ta na kici maw. Zuaze. Halleluiah. Paunak 17 a neu 22 ah bang ci tak guai. Maitaina in ci vo. Tua pen amah action lo tawh hi thei lo ai ve. Maitaina in. Ci bang phengphang om thei lo ai ve. Maitaina in. Maitai, maitai, maitai. Maitaina in. Nakpi in maitaina in. Cidamsak. Halleluiah. Hei. Hei. Lamto, lamto. Hei. Hei. Khut lam khawng thadah lo ding, gualzawhna lak nai ven. Ong late kitupna khawngah a tuk leuleute lapkhuan ngah lo ai ve. A gualzote bekin lakhut lapkhuan a ngai ve. Ei Jesu hangah gualzawhna ngahte ve ang ina. Halleluiah. Hei, hei, hei. Hei, hei, hei. Lai Siangtho sungah hei, hei a om hiam ci khawng kan kul lo. Ci suk lel. A om teng zong zui zo tuan khang. Halleluiah. Late 34 ci vo. Nakpipi in tang ngana. Topa en unla. En to, kei Topa hi lo. Topa en unla. Maitai un. Tua hileh na mai uh zum ngei lo ding hi. Pasian khut bena, pia khut bena, ong ziahziah, ong ziahziah. Halleluiah, halleluiah. Hei! Halleluiah! Tuni pen pauna themkhat nei phot ni maw. Pauna thupina Lai Siangtho pawlkhat hong zui pak zalzal vua le. Roma lian 10, a neu 10. I kam tawh pulakna hangin hotkhiatna, damna, hatna, gualzawhna kingah hi. Pau ding maw, singbul bang bel mah lo ding, pau khia ding, mi gensiat a pau bel a hoih lo bek hi na, Topa hoihna pulak ding, pau, pau ding hi mawk ai ve. Amen. Halleluiah. Paunak a lian 18 a neu 20 ah, a kam pauna hangin gilvahna ngah ding hi. A kama genkhiatna hangin nuntakna ngah ding hi. Kampauna in sihna le hinna piangsak thei hi. I kampaute i san loh phamawh hi ci ai ve. Na kampau ne kha ding ci ven. Late 81 ahi a, tang 10na. Na kam uh ci uh le, a golin ka un. Keiman kong dim ding hi. A khiatna bang ahi a, na paukhiat bangin piang ding hi. Na pulak kong kipsak ding hi a cihna hi guai. Halleluiah. Hei! Kulam vo le. Kulam vo. Jesu kop manin Pasian ta ka hi hi. Pasian tawh kisai khempeuh kei tawh kisai hi. Pasian neihsa khempeuh keima ahi hi. I ci thei dia, khat veng cun le. Jesu kop manin Pasian ta ka hi hi. Pasian tawh kisai khempeuh kei tawh kisai hi. Pasian neihsa khempeuh keima ahi hi. Khat, nih, thum. Jesu kop manin Pasian ta ka hi hi. Pasian tawh kisai khempeuh kei tawh kisai hi. Pasian neihsa khempeuh keima ahi hi. Khut beng a tawh kipsak sia guai. Halleluiah. Jesu sisan hangin ka mawhna khempeuh maisiang zo ta hi. Khut lap vo. Jesu sisan hangin ka mawhna khempeuh maisiang zo ta hi. Khat vei lai. Jesu sisan hangin ka mawhna khempeuh maisiang zo ta hi. Khat vei lai. Jesu sisan hangin ka mawhna khempeuh maisiang zo ta hi. Khut beng a Topa pen sia cia vo guai. Tun Jesu liamma hangin ka dam zo hi tawh pen lamto ding maw. Khat, nih, thum. Jesu liamma hangin ka dam zo hi. Jesu liamma hangin ka dam zo hi. Jesu liamma hangin ka dam zo hi. Kipsak sia cia vo le. Halleluiah. Jesu zawngkhalna hangin ka hau zo hi. Khat, nih, thum. Jesu zawngkhalna hangin ka hau zo hi. Jesu zawngkhalna hangin ka hau zo hi. Jesu zawngkhalna hangin ka hau zo hi. Khut beng a Topa pen sia cia vo. Halleluiah. Tun na lamto leuleu vo le, khut lamna tamsak ne guai. Lo a pi tam lua ci kei vo. Amen. Tun hau zo, dam zo, gualzo zo, leiba loh zo, leiba loh zo zong ci ding maw. Na inn khawng uh leiba dan hih tua ka kankan leh. Le ka kankan hi kei nong gen uh leh. Kan tangtang khol keng in. Tua ciang leiba loh zo, hawmkhia zo, maipha ngah zo, Jesu hangin. Halleluiah ci ding. Dam cih phot ni maw? Hau zo, dam zo, gualzo zo, leiba loh zo, hawmkhia zo, maipha ngah zo, Jesu hangin. Halleluiah. Khut lam tum le. Khat, nih, thum. Hau zo, dam zo, gualzo zo, leiba loh zo, hawmkhia zo, maipha ngah zo, Jesu hangin. Siam tua hang ei, tua pen a citan nai ve. Lamto, lamto, lamto. Khat, nih, thum. Hau zo, dam zo, gualzo zo, leiba loh zo, hawmkhia zo, maipha ngah zo, Jesu hangin. Halleluiah. Hau zo, dam zo, gualzo zo, leiba loh zo, hawmkhia zo, maipha ngah zo, Jesu hangin. Khat vei lai. Hau zo, dam zo, gualzo zo, leiba loh zo, hawmkhia zo, maipha ngah zo, Jesu hangin. Halleluiah. Khut beng awng ziazia kipsak aw guai. Na pulak bangin hong piang ta hen. Amen na cih bangin kip ta hen. Halleluiah. Na gei-ate na len lian, na gei-a mihau khat tu hi patau ken lawm aw na kici aw. Kizahpih kul kei ci peuh ti lel. Na et cik kei na phone mang thei ding hi te pawl hi lo. Na gei-a mihau khat tu hi patau ken kici ding. Halleluiah. Na sia lua ngei guai. Na pau bangin a hong piang ding hi. Tuite lenggahzu a kipiansakna pen tui sungsuk in ah lenggahzu sansuk hanhan hi zenzen lai zang lo. Paih tawh a sansa lengzaza hi lo. Thambel tawh kibilhte bel san ding. Topa Jesu pen silngo tawh a kibilh hi lo ahih cianga. Aina, tui dim vo, tui mah. Thambel ah tui dim un, tui kia kidim ai ve. Hawm vo, tui kia kihawm. Lenggahzu suaksa kihawm hi lo. A nam vauvau kihawm lo. Tui kia mah hawm. Tui kia mah sang. Tui kia mah dawn. Koi pan lenggahzu piang? A lei pan Pasian vangliatna lenggahzu a piang ahi. Amen. A tham bel kua? Nang, kei. Bangmah hi nai lote mah Topa'n hong hausak ta hen ka cih takteh a dollar hong leng hi lo, a thu hong leng ai. Amen ci lehte tua thambel sungah amen na cihcih. Hong damsak hen, hong hausak hen, hong pilsak hen, hong cihte thambel sungah a kituantuan in tua amen na piak teng mah lenggahzu hong piang ve e. Halleluiah. Hei! Hei! Topa'n minthanna tang ta hen. Gupna thu mah gen nuam ing ei. Amen. Sia Thawn in a gensa gen gen hong ci, i gensa gen lo a si tai zaw gen cih bang leitung om thei lo ai. Ahi khat om ai. Ka gensa ka gen pen thuman thutak ahihna hi zaw ai. Thugen khawngten theih na hauh luat le na zuau hi zaw ai. Theih ka hauh phat loh khawng pen a dan om zaw ai ve. Sia Zel Pia zong ngai le a gensa teng mah gen gen ai. Na om lo lo in to ning ka cih leh. Sia Thang Sawng Nawi a saksa teng mah diang phangphang thapa ai la. A tua teng mah Topa'n sa tha wan hi li zaw ai ve. Hei! Hei! Halleluiah! Mosi in ciangkhut Pasian vangliatna a muh mah a sih dong a vik ai ve. A thak kisat tuan lo. Tua ciang Topa vangliatna hong sukha ding hi ziau la la ve. Tangthu dan hi lo hi pen. Penglam tangthu dan hi lo. Na zakzak hang hong bik kha kei leh thuza hi ziau nai ve. Hong bik khak ding a thupi mawk ai ve. Topa minthanna tang ta hen. Gen gen leng gen cim thei lo, sa sa leng sa cim thei lo, na itna laigil penpen tawh nong it a, itna laigil hong pia in ka nuntakna hong nei Topa, hong phat phat ning maw Topa. Khatvei la gen gen leng. Gen gen leng gen cim thei lo, sa sa leng sa cim thei lo, na itna laigil penpen tawh nong it a. Amen. Itna laigil hong pia in ka nuntakna hong nei Topa, hong phat phat ning maw Topa. Amen. Tunin pen singlamteh Pasian vangliatna in hong sukha ngiat ding, kilamdang ding, bil thaka za ding, nuntakna thaka kalsuan ding, na maban hong limci ngiat ding, kikhel ding, kilamdang ding. Halleluiah. Hei! Hei! Topa minthanna tang ta hen. Lai Siangtho hong sim ning ei leh. I singlamteh hong suaksak lo le guai. Hei. Ken liah viang ei le mate. Hei, hi kician ei. Singlamteh vangliatna tuni gen ding. Singlamteh vangliatna. Pulak ve le mate guai. Khut lam to vale. Lamlam lel ding phamawh lo. Singlamteh vangliatna sunglam pan ci ngaungau ding. A sing i phuh kei hang hong bik kha kei leh sing hi mawk ahih cianga hong bik khak ding thupi ahi ve. Lamto, lamto. Singlamteh vangliatna ci gamgam ding thum vei. Nakpipi in khat, nih, thum. Singlamteh vangliatna. Singlamteh vangliatna. Singlamteh vangliatna. Khutbetna tawh kipsak ziau ciau. Tua vangliatna tawh na inn ah a ciah ngiat ding Topa'n thupha ta hen. Pawlpi a ding zong hong hisak ngiat ta hen. Tun Jesu tawh a kisukha ka nuntakna nang le nang na kikipsak o, khut lamto vale. Kikipsak ding maw? Khat, nih, thum. Jesu tawh a kisukha ka nuntakna. Khatvei lai. Jesu tawh a kisukha ka nuntakna. Khatvei lai. Jesu tawh a kisukha ka nuntakna. Khutbetna tawh kipsak ziau ciau guai. Halleluiah. Amen. Jesu tawh a kisukha nuntakna le singlamteh vangliatna pen, i nuntakna pen kikhel, kilamdang, kibang nawn lo. Amen. Hei, pongman miaimuai cih bang om thei lo. A thak nuntakna, teci panna thak nisima na neih det ding thupi ahi ve. Manna pen zingsang siala a ke thak tua a lum litlit an a kitawm den hi na. Na nuntakna pen zingsang siau nisima Topa hoihna, mana thak teci panna, Topa ompihna, a miatmauh daw khat, a lamdang khat teci na pan det ding na muh ding kisam ei. Hei! Hei! Halleluiah! Tua dina Topan thupha pia ta hen. La cia le, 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 la tu vo, la tu vo. Singlamteh tawh a kisukha nuntakna pen kikhel, kilamdang, kibang nawn lo. Aina, ka kikhel hi, ka kilamdang hi, ka kibang nawn kei, thum vei. Ka kikhel hi, ka kilamdang hi, ka kibang nawn kei, khat vei lai. Ka kikhel hi, ka kilamdang hi, ka kibang nawn kei, khat vei lai. Ka kilamdang hi, ka kibang nawn, khut bengna Topa pen sia sia ni guai. Bangteng kikhel ding, bangteng kilamdang ding, tun a gen ding ka gen theih lohte zong hong kikhel ding hi le lai ve na nuntakna. Na inn zong kilaih ding, i nuntakna, i kuang le keu, i inn, i nikten puansilhte a kipan, na vanzatte a kipan kilaih ding, kikhel ding, Topa hoihna mu thak ngiat ding, na maban limcing ngiat ding hi guai. Halleluiah. Ei, singlamteh vangliatna Lai Siangtho hong sim ning ei. Hih pen Lai Siangtho siamten hong gente, hih Galati a lian 3, 13 le 14 hi ni sim ding pen. Khanggui a kilaihna Lai Siangtho ci uh maw. Themcik khat mai hong pia lai o. Lai Siangtho in singtungah a kikhai mi peuhmah Pasian samsiat mi ahi hi, na ci ahih manin, eite adingin Khrist in samsiatna a thuak manin, thukham zuihlahna hangin samsiatna panin eite a hong tankhia ahi hi. Khrist in eite a hong tatna pen eite in i upna hangin Pasian in a hong ciam Kha Siangtho ngahin, Pasian in Abraham tungah a ciam thuphate zong Jesu Khazih hangin Gentile mite tungah a piak theih nading a deihna ahi hi. Gentile khawng ci mial maw laite, i nute in pawlkhat in tel kei kha leu cin, ei a ding lianin hong sim ning ei. Sing tunga kikhai peuhmah a cih takteh sing mawkmawk a gen kei hi, a gen hi kei in ah singlamteh a gen hi. Singlamteh tunga a kikhai mi peuhmah Pasian ngiatin a samsiatte hi ci. Tua ahih manin thukham zuihlahna hangin ci ven maw? Thukham zuihlahna hangin a khiatna baita. I gamtat hoih lohna hanga gimna na thuak dingte. Nang bek hi lo, na pu pan na khial kha, tual na that, gal na that, gal na hat. Ahih kei leh na pa gantu ganta na khial kha, nang ah, aina, hei, khutkhial bankhialna kipan, i pu i pa ei a kipan, thukham zuihlahna hanga hamsiatna, zawnna, ngauna, natna, satna i thuak ding tangteng khempeuh ci ve. Gentehna in, ko bawng sung pen kum 60 hing zo om nawn kei ung cih khawng, ko bawng sung pen a dawi hai khawng tam pha deuh cih khawng, ahih kei leh ko bawng sung pen tan 10 phukhia zo om kei ung cih ahi zong, aina, ahih kei leh, ko lam pen sungna vive, tua lam pian vive in pai ci a, thukham zuihlahna hanga ganpi khawi thei kei ung cih ei lam bang hi leh. Tua dana thukham zuihlahna i pu i pate khial thei, i pate zong ei zong khial thei, tua hanga hamsiatna i thuak ding tangteng khempeuh Jesu'n singlamteh tungah tun nang tang dingin thuak khin ta hi ci. Halleluiah. Tua ahih manin ci, ngai o. Abraham tungah a ciam thuphate ci ven maw? Piancil a lian 12 i et leh a neu 1 pan Abraham tungah bangteng ciam ai ta guai. Minam lianin kong bawl ding hi, tampi kong phasak ding hi, a cidam a thahatin gantu ganta cia leitungah nang thupha, nang tungah thupha hong kingen ding hi cia Abraham tungah tampi pha thupha a ngah ding tangteng pen Abraham te innkuan bekbek i ngah ding hi nawn lo hi ci. Jesu Khazih singlamteh hangin tu-in nang le keite in i ngah thei ta hi ci ci ve guai. Khut bengin onna tawh kipsak sia cia guai. Halleluiah. Hei! Hei! Tua pen na up ciangah hong piang ding ahi ve. Na nuntakna a kilaihte up ding hi loin na up ciangah hong kilaih ding ahi ve. Amen. Hau nai lo khawng hau zo cih khawng pen up hi mawk ahi ve. Khuak tawh tuat ta dingah baih lo ahi ve. I khedap khau bang tat kei hau zo cia khawng gospel a kipai ahi ve. I lawng pen taw bang kithuap kei hau zo a kici kei ahi ve. Khuh laklak kei, i khaksawh bang a si pai kei dam zo cia gospel a kipai ahi ve. Mi nong um lo ahi ve. Tua hi ciangah khuak tawh tuat ta dingah hau nai lo khat hau zo, dam nai lo khat dam zo, mu nai lopi khat Jesu min tawh ka la hi ci pen A haite a dinga baih lo ngei ahih cianga hih lai-ah lai khat khak ai ve. Za za zen aw. Korin masa lian 1 a neu 18 ah, bang hang hiam cih leh sihna a thuak mite adingin singlamteh tunga Jesu a sihna thu pen haivai hi, ci lel mai. A hiang ci, ya. Ahi zongin hotkhiatna a ngah nang le keite, hotkhiatna ngah na eite adingin Pasian vangliatna ahi hi, ci. Halleluiah. Sihna thuak mite ading a ciahkhiatna mai ta. Piangthak lo hell tungta dingin dam nai lopi dam zo khawng, hau nai lopi hau zo cih khawng pen haivai hi. Hih khawngah ngiai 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 cih khawng pen khuak tawh tuatta dinga haivai hi, ci ve. Zong a en in pang vang lang leng haivai mai ve. A en lamin pang leng i sih dong a ki-en thei ding khat hi mawk ai. A mai-a lamte zong hoih tak tha la vo. Ei a mai-a lamlam in i lawmten i nungah ngen se nuam mahmah se a maw. A en mah la la lo se cia maw. I comment hi gige, amah comment men hi gige. Hei! Den cian dong i lam zenzen le na ciah kei maw, ong en phot maw, kong lam phot ding e. Hei! Halleluiah! A tu hun bek hi lo, a tang lai pekah zong dam nai lopi dam zo, hau nai lopi hau zo cih khawng pen khuak tawh tuatta dinga a na haivai luai ciangah i Lai Siangtho in sihna thuak mite adingin a cihte, piangthak lo hell tung ding ta dingin tua i cihte pen haivai hi, cin zong haivai takpi mah hi ve. Ahia! Nuntakna ngah piangthak nang le keite adingin haivai lo bek hi lo-in ah Pasian vangliatna hi ci. Pasian vangliatna khiatna bang hi a, natna nei nai le na dam nang, a hai veve ai le i pil nang, a guallelte gualzawh nang, hamsiate thupha i ngah nang, ma kikhak bekbakte a kihon nang, diang leklek a gualzo a Topa i phat nang ahi hi. Khut beng awng ziazia vo guai, halleluiah, halleluiah. I Topa minthanna le pahtawina tang ta hen. Halleluiah. Tua hi ciangah hih singlamteh vangliatna tuni-in ah hong gen nuam ing. Amen. Singlamteh i cih pen ei Khristian ta dinga gualzawhna hi. Kawlte a pen city khat om ve vai-in ah kei bang a khiatna thei se, keng zong kan sawm se lo, zong thei lo. I lai pianta pen teipi khat om ceca in ah kei zong thei lo, zong kosak zong, zong thei lo, zong kan sawm lo, zong um lo. Ei a bel singlamteh hi in i Kawlte bangin a pawng let kha nang cihsak lel mawk uh ai. Singlamteh hi in ah ei a pen i gualzawhna hi. Halleluiah. Amen. Tua hi ciangah singlamteh i cih pen, hih lai bangah bel na koih ka cin ei lam bangah pen pulpit mai-a a kikoih lian, pulpit tungah a kisuai lian hi in, tuate biakinn dawnah a kisuang lian hi in ah, zunbuk gei khawng kikoih ngei lo, ninbuakna gei khawng kikoih ngei lo, VIP mun hoih a kikoih ngiat hi lian. Singlamteh pen gualzawhna hi ngiat in ah, mualdawn hoih khawngah kiphut cih bang, biakinn dawn khawngah, ai ke a nei zoten a ngawngah suai khia hiah, suai singlamteh cih khawng maw? Suai but i cih dana suai singlamteh. Suai singlamteh awk na om uh na guai. Ei bel upna tawh awk lel ma. Hei! Tua hi in ah i ngawngah kideih, pulpit ah kideih, biakinn dawnah kideih, mun hoih ah kikoih in ah, ken ngilh ngei kei ning, zawhna min pha ka tut zawh mateng ci-a la a paih ngelhngelh Khristiante hi a, i gualzawhna mun hoih ah a koih Khristiante hi a, i gualzawhna singlamteh ahi. Khatvei pahtawi in khut beng ziahziah phot ni guai. Halleluiah. Tua singlamteh pen en pulpit ah koih in biakinn dawnah ngawngah i awk kei a, ken ngilh ngei kei ning i cih hang a taktakah ama omna leihsa i theih phot kul lai ve. Ama omna leihsa taktak pen pulpit hi lai zang lo. Biakinn dawn khawng hi lo. Ngawng khawngah awh nam ding hi lo. Ken ngilh ngei kei ning ci-a la paih nam ding hi lo. A kimudah ngiat, Pasian ngiatin a samsiat hi mawk ai ve. Tua hi in ah, tua sing tungah a kikhai peuhmah zong hamsiatna suakte hi pah. Ama omna pen koi lai, biakinn sung, khuapi sung, pulpit hi dek suai lo in ah, Jerusalem khuanawl, daipa mahmah khuanawl a, nawlkhinna a thuak, pampaihna a thuak, a nawl a a om singlamteh ahi hi. Kuaman deih lo, mang dingah zong kideih lo. Lapaih nam ding hi lo. Tua sing tungah amah sing limlimin hamsiatna thuak ahih ciangin a kikhaite zong hamsiatna thuak hi pah lian. A singin hamsiatna a thuak mah bangah a kikhaite zong hamsiatna thuak hi pah in ah, tua lai-ah kikhaite pen sih mawkmawk a si dinga pammaih a kisate. Hih ci gen leng a sih cianga lei-a phum dinga pammaih a kisate. Si philphel a lei-ah hong kiphum phelphel pen Topa thupha ahi ve. Ahi na, tua lai-ah pen si ziau a lei-a phum dinga pammaih kisa, sing tungah kikhai ngiat hi phot ahi ve. Khat hong galkah pak ning, Haman le Mordecai kivikna na en leu ci. Haman i cih pen kakuai i ceuh ahi ve. Galkap mang ahi ve. Mordecai mimal khat thah ding pen Haman galkap mang a dinga pen vaisa vet lo ahi ve. Palik nautang khat kap lo maw ci leh a man hi lele mah galkap mang hi mawk hi ve. Ahi a, pungcia kap luh ziau ding pen Haman in pammaihsa. Sih ziau ding pammaihsa. A huan a khuampi 75 phutphot. Tua tungah khaitek ding. A mai pana ko ding. Hong lel ci ei, na maizum mahmah ei, hamsiatna thuakpa hi ci ei, na thei hia? Tua teng ko, ciangah pungcia kap ziau ding pen pammaihsa hi zen ahi. Tua ciangah singlamteh tung i, singlamteh i hamsiatna pen kua samsiat hiam cih leh Pasian ngiatin a samsiat. A kikhaite zong samsiatna thuak hi pah. Mi mawkmawk zong kikhai lo, muh nei mawkmawk, gilo mawkmawk zong kikhai lo, muh lakah a cik pawl. Numei tawh a mawh, pasal tawh a mawh ahi kei leh tualthat, migina lo teng khempeuh ama party hi pah. Mihoih limlim, vuanzi cho cih khawng, dasaka mu cih khawng amah tua singlamteh tungah ama party hi lo. Amah pen migina lo teng ama pawl hi lian. Mi khempeuh in tua singlamteh phung a tun nak leh khatvei ta a cilphih in paisan. Hamsiat in paisan. Kimuda ngiat, mang dinga zong kideih lo. Hi mawk ahi ve. Nawlkhinna thuak dan. Tuni-in na ngai uh. Tua singlamteh ka gen phangphangteh, Jerusalem a singlamteh na mitkha na mu nawn kenla, tua singlamteh nawlkhinna a thuak pen tuni-in a masa in nang le keite i hi hi. Na hi kha thei hi, ka hi kha thei hi. A diakin kei bang ka hi hi. Sia Thawn crusade hong bawl o ci-a sap ding pa hi lo kei. Sap nam ding pa hi lo, vanleng sap khak ding namtak pa hi lo. A nawl a om kai ve. Ngen nungah khuapihten zong ngai lo lo. Hih pa si leh kikhopna nuam ding hi. Kikhop kal pen lawmte inn ngak kisam den ahi cianga, innkuanten zong deih pha lo. Suna ihmu, zana vak, zanta e. Nitaka amah ka pa bang tawh kha 6 sung khualzin lo napi in kimu lo mawk kai ve. Ei thawhte amau lo na kuan khin. Amau hong tun ma ei vak khin. I tunte amau na lum khin. I thawhte amau na kuan khin. Hong tun ma ua ei vak khin. I tunte amau na lum khin. I thawhte amau na kuan khin. Tua pen kha 6 sung tante a le ai ve. Tua ciah ka pan lai hong khak ai ve. U Thang Khan Thawn a thu, nitak nai 6 a kimuhnopna thu. Hih a tunga thu tawh kisai in sia. Sil, amah hausa i cia sil, party council hun lai sil tum sia sai via lai. Kha 6 sung kimu lo. Tua hi mawk ena. Ka nu bangin ah ka paina peuhpeuh hong en lanlan mawk e, bangmah kigu thei ngiat lo. Amah i thut i khuak a bangmah dang peuhmah teng hi lo. Bang ci leng zu ne thei ding ci i khuak a belh bek hi na. A tua pen ko ngen nungah pen guk ding bang ding a tua a na manpha cih bang om hi lo. Lo thangkang hi peuh lel in ah. A tua pen i pi dimdim i guk kei le lem lo ai. Tam man lo ai cia maw. Ei a ding kei lo i lawmta ding tawh hi lai ai cianga. Va tai in a kha mu teng vua zaw lai uh ai. A tua pen ko ngen nung hawh khel ka cin kham lam cite hih i inn kam tungah kikhai zihziah hi se ai ve. Tua pen a mit tawh lo ai ciang mu ding hi mawk ai ve. Ka nu pen hong en lanlan in pilsa kai cia suci ka ci hin ka heh suak ai cia. Tui dawn leng ka hai muang lo mawk ai. Khek ding hi maw. An ne leng i pakan muang lo. Zan puan hoih hong kisilhsak ngam lo. Pei ding hi mawk ai cia. Ka paina peuhpeuh hong en a cia hih lo thangkang bang ci guk ding cia khuak ta deih tak ka tua le pau khe zo sam kai ve. Lungmuangsak hithiat in lum hithiat phot. Tua ciangah inn nuai a tuak khiankhian in ko keelna khauh mahmah kai ciangah ka keel teng uh khah. Keel ka khah leh ka nu manta suan teng, beh kha suan teng ne ziahziah. Thawnpi hong pai o bawi. Kei ka innsung min pen Thawnpi ai. Thawnpi hong pai o. Keel hong khumpi o hong ci, na khum kei lo ning tuak suk o. Lawmnu keel khum a tuak ka la lo thang teng la siahsiah leng hi a. Lusei ten tapa gina lo khat i neih sang zawngta kung khat nei leng lem zaw a cih dan hi. Tua hi na, hong kingai mel lo khuapih ten zong lengla ding a hong deih luat khol lo pawl hi na, mi mopawi ah mi a lam ding a kikai ta le kei a khawl ta ding a hong kikai hi na. Mu nop hong kisa lo e. I innkuante nangawn in hong deih nawn lo. Simzawng vakvai ka hih lai ciah la khawng i phuah pen a lamal hoih dia i at hi lo, a taktak ai. Neih le lam teng hong bei ta i cih khawngte a lamal hoih a i at hi lo, a bei takpi a bei, a bei ding nangawn om lo e, bei bang lakte. Innkuante nangawn hong deih nawn lo, naupangte nangawn tung leng bumang ke hi maw. Khatvei Tedim pana ka ciah leh zingsang nai 2 a khua tung, tua lai cycle khawng om nai lo. India dek ngaih pha mahmah khat na kizan hon ai ve, tua dek gol demdamte. Lum vanvan ke ai ve. Hong zuan vaw To Jesu'n na pal lai nite, zo heisa pak bangin hong lun semsem ding. Amah tawh minthang khawm ding, simleina nun sung zong lungnop tawldam nite, To Jesu kiang hong zuan vaw. Sia Do Khup phuah ahi zong ka theih zan mah hi pan ken thei lo. Tua la a kihong ka zak ngeisa napi in tua ni a ka zak pen a thutuam khat ah hong lut ai. Ciah phei. Inn ka tun teh bel kei kitom pahpah ka ciah ka nun temteng bangteng a hem pahpah hi na. Ka inn tun ma ua ui ham hat lua khat om e, phone a neih pah hin ka nute in tua pen. Ham hat lua, nitang nangawn tawng he lai. Tua ka pai phei takte ka nun bawi an na ne dia hong ci ka nu a ci ling kei, ne kei ning ei. Ci na. A tua lupna tunga kap dapdap vial kai ve. Pasian hehpihna tawh 97 te Jesu Khazih tawh kimuina pianthakna Topa'n hong pia hi. A tomin ah halleluiah. Halleluiah. Kei zong a nawl a om pa tua singlamteh tektek ka hi hi. Tuni nang zong leiba thangba hang maw, meigong tagahna hang maw, na vai senpi lo maw, inn vai lo vai bang khat peuhpeuh ah tuni na i dinmun kibang zenzen lo hi. A nawl a om na hi kha hiam? Kei ka hi kha hi. Tua singlamteh a nawl a om kuaman deih lo, a nawl a ama party zong a mi gina lo teng mah hi pah le la ve, guai gina kei leng a gina lo teng mah in hong fen cihciat hi. Ei bang dan teng mah. I phone lut teng zong gina lo, hong lut sunsun hong leiba cik peuh hi sawnsawn. Hei! Sum tho ni ci ei cihte pawl hong lut le nuam ina. Accident i ngei ci hong lut leuleu. Ka khe kitan ei hong lut ai ci. Tua ciangah amah i a ki-commentpih, a ki-fanpihte zong a gina lo teng mah, samsan chingcheng apkai pian teng mah, phone ciltang ci a neite pawl mah hi lel ina. Hei! A nawl a om singlamteh ahi hi. Kei zong tua singlamteh bang ka hi a ka dinmun tunin note mai-ah kong din theihna teci kong pan theihna hong gen nuam ka hi hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua singlamteh pen a nawl a om daipam mahmah, kuaman ngai lo, kuaman hopih lo, mi gilo teng kikha, mi khempeuh hamsiat kideih lo. Hi mawk ai ve. Tua laitakin Itna tawh a kidim, hehpihna tawh a kidim, mawhmaisakna tawh a kidim Jesu. Hamsiatna a thuak a kinawlkhin sing tungah tua hehpihna Jesu hong kikhai a, tua sing tungah Jesu si hong bang a, tua sing le Jesu hong kisukkhak takteh, na ngai uh, damdam hi lo, thakhatin singlamteh omna kilaih lian hi. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah ni. Halleluiah. Jesu in a sukkhak takteh koi ah? Khuanawl pan khuasung, khuanawl pan pulpit, khuanawl pan ngawngah mi deih thei in ki-awk a, khuanawl pan biakinn dawnah kikoih in, ken ngilh ngei kei ning cih la kipai hi. A sing manpha hi loin a sukhapa manpha hi. Khut bengin awng ziahziah vo guai. Halleluiah. Halleluiah. Tua sing pen tunin ute naute nang le kei i hi mah hi. Hamsiatna thuakte hi hang, Adam mawhna hanga hamsiatna thuak nang le keite i hi a, mite deih theih loh hell tung ding zawnna ngauna tawh a nawl a om singlamteh bang hi a, ahi a, sing Jesu in a sukkhak teh khuapi sung tun a, USA tun a, khuapi sung tun a, bihzu hongin koi ka ne ding hiam cih mun a tun pen singlamteh pen tuni-in ah Jesu ahi hi. Khut beng awng ziahziah vo guai. Halleluiah. Khut lam to vo, Topa hoih hi ci vo. Topa hoih hi. Topa hoih hi. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah ni. I Topa in minthanna le pahtawina tang ta hen. Halleluiah. Ute naute, Jesu in sukha kei leh khuanawl hi. Jesu in sukha kei leh hamsiatna hi. Jesu in sukha kei leh a kimudah sing ahi hi. Ahi hang kimudah mahmah, ama pawl a gina lo teng ahi hangin Jesu in a sukkhak tak ciangin ah khuasung a koih tua Jesu hi. Pulpit ciang a koih Jesu hi. Kei zong lengla dinga hong kideih lo pa, Sia Thawn aw, ci-in hong kisam a, Australia Zomi bup khat vei, Zomi innkuan. Tuate, Melbourne a ten hong sam. Tua khit teh Malaysia zong Zomi bup Topa'n hong lengsak viauviau. Vanleng tung khawng sun an i nek pen nuam zaw deuh ahi ve, vial cian kim khawng sang nuam zaw deuh sam ahi ve. Hei! Hei! Malaysia sawm vei pai, tun note mai-ah hong ding viauviau. A hang bang ahi a, hih pa manpha lo hi, Thang Khan Thawn hi, ngen nungte hi, a sukha pa manpha hi. Halleluiah! Nang zong hong sukha peuh leh na lian piangpiang ding hi. Upna tawh khut beng la ziahziah in. Halleluiah! Hei! Kei gen theih loh peuh Kha Siangtho in hong telsak hen la, hong piak beh ta hen. Amen. Jesu in sukha kei a nawl, Jesu in a sukha pen a sung, a sung lamah a koih. A taktak singlamteh Jesu in sukha kei leh migilo teng, mi paktat teng ama party a lawmtuah teng hi mawk ahi ve. I kikholhpih nangawn hong laih i Topa hi. Amen. Kei tun hiah i siate khong tawh kikhawlkhan nuam mah, tuni bang an ne lawmte kei sang hai zaw lai mawk uh ahi ve. Sia Thang Tawng bang tutu mawk ahi ve. Hei! Voksa i ci piak khat hong leng phei maw? Khit cikte bei dia ka cih leh hong cimcim in ah. Kimu in aw, nang zong a pa maw? Kei le Sia Pau mu bel tam nek khol keu nge. Sia kiu keu nih tua. Mawk peuhmah. Topa hoih hi. Halleluiah. Ei, na kithuahpih laih ding, laih ding ahi ve. Late 119 tang 63na ciamteh. Zui, Topa aw. Deih taktak, Topa aw. Kei pen nangma thu a zui, nangmah hong zahtakte bek tawh a kikhawl ka hi hi. Halleluiah. Hei! Singlamteh pen Jesu in a sukkhak pen migilo teng, migina lo teng ahi. Ahi hang Jesu in a sukkhak teh amah pen pawl hoih ngah ta, pulpit ngah ta, mun hoih ngah ta, ngawng a ki-ok ta. Amen. Mi hoih mah tawh i kithuah ding thu. A pilte tawh kithuah leng pha daw. Ei hai khin ih ciam aw. A hai le a hai kithuahte cik lua baih lo. Hei! Hei! A haute tawh kithuah leng zong a nuam ahi ve. Ai na, na kempakna ci le om mai pha lunghimawh kei hong kici ai ve. A zawngte tawh ka kei lo, kei ka nei ba tam lo. Hong ci ni lem lo. Na mawtaw na a sia sawt peuhmah ei. Palik ten kai ei ci lel dia. Tua ciangah na kithuahpih zong kilaih ta hen. Hei! Biakinn sung zong a vekin ah biakinn sung hi, Topa omna hi. Ahi hang tutphah om ta cin phial tut kawh. Mi mudah ding bel hi lo. Ai a, i gei-ate zia tawh kipai pian ai. Thunget kala hak lemlamte khawng pen ei zong na kifit lo lo ih cianga khamang dang kiman loin amau hong man zaw ai. Hih lai-ah diang phangphangte pawl ahi cihcihte pawl kei khawng a om na zin hong suikhak lo dia thupi bek hin maw? Kidiang kha. Ai ai lawmpa gen a lam le tai siam kul ai ve. Amah phatna bia tuampi hi na. Cha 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 ci na. Keimah tha ngah mahmah ka. USA ka pai lamna tua bel ka ciahpih dih lian ai. Zingte a lam laitakah man zaih ta ding kai ve. Kawl Mizo ei khamtung lam lotto leng oh lamdan saih si. USA na ci lian a ciang a. Halleluiah. Thungen ngente gei-ah tu lecin amau Topa sawm vei a cihte ei zong Topa kici kha sa mai. Khut lamlamte gei-ah tu leng ei zong tawmkhat i long pen i sawk kei pai tawmkhat i ci pian kiam kawm sam i kikhuat kawmkawm zong ahi pian. Ana huai kei a vang phiatphiat kei a ciam maw? Kikholhpih a laih, omna a laih, dinmun a laih. Halleluiah. Bangteng hong laih lai ding, na muh nop hong laih ding, na zak nop hong laih ding. Hei! Hei! Tun Noah kilaih pawlkhat ve, na an nek uh kilaih ai ve. Thau keng kang kei nai ciang ua. Ei kiangah pen i duh kine loin a om kine ai ve. A om kine. Gospel i paite zong i duh huna an kine lo, hong kipiak huna kine ai ve. Mawk peuhmah. A tua hi cianga tu no bel na an nek uh kilaih. A kilaih ding tampi tak om lai. Amen. I puan khawng zong laih zel ku. Kei bang laih pahpah kai ve. Mi na mit kha kha dang bawl na tom cehca den kei cih pen lem lo ai ve. Ko khuate papi khat bang a puan tung silh to sa lua in teci pangpong ai ve. Hih ka puan tung silh kum 15 pha ta. Ka tapa uh pen sang u zaw ci lai ve. Tua ciang pha dawm lai. Khat vei zong ka sawp loh bangmah ci lo ci lai ve. A tua nang tha na ngah ta na lawmten tha ngah mawk ding hiam na kei a. Na puan na nik na tuan na vanzat na phone-te na na khempeuhte hong kilaih ziahziah lai ta hen. Hei! Amen na cih bangin kip ta hen. Halleluiah. Singlamteh a nawl pen a sungah a koih Jesu. Amen. A kimudah mah cil a kipen ken ngilh ngei kei ning ci-a la a kipaihsak Jesu. Tua ciang tuni-in kei zong a kimudah mahmah singlamteh pen Topa'n tun hong lengsak kawikawi in. Tun hih teng mah kei va zin kawikawi ka ve. Kei paina teng pai pek mah le te zawn lawh ding na hi ve. Pai kei uh maw? Baih lo ding. Na vanleng sap le na khasum kina kai ngian lo ding. Hong zui kei uh. No tulsa tek ding hi lai ve. Kei pa kote pawl a paipai ding hi a te pawl. Tua hi ciangah a kisukhate pen a kileng kawikawi hi nopna khat nei ahi ve. Amen. Topa min tawh tawmkhat kigim hi. Gim kha kei, gim kha kei in cim luan hamham leng la lem lo ahi ve. Gospel hamham cih zong lem lo ahi ve. Tua ciangah a kisukha nuntakna pen zu le kilamdang, kikhel, kibang nawn lo, a thak, hopihna thak, ompihna thak, mana thak, a kilamdang, khut bengin kisak ziahziah. Halleluiah. I Topa minthanna le pahtawina tang ta hen. Ei, tua pen ciahpih ding hiang lawm aw cin na kilen ziahziah lel maw guai. Halleluiah. A kisukha peuhpeuh, a kilaih lianlian nuntakna. Lo, lo. Hong laih nai vua. Lo. Um ging bang kai va. USA tawh kituak kei laih pak uh. Lo, lo. Bawl lai uh. Lo. Zong koi lam ahi a. Halleluiah. Halleluiah. Hei, sing a sukkhakte sing manpha. Ganhing a sukkhakte ganhing manpha. Mi a sukkhakte mi manpha. A sing le a mi a ganhing kisai lo, a sukhapa manpha. Manpha i ciah a sukkhakte zong manpha pah le lai. Halleluiah. Amen. La, la i cih pen sakol hi le lai ve. Na thei uh na la. La hi ziau. Sakol. Sakol sang gol zaw a mei bawk in ah. Tua la pen tom gen leng ganhing. Zum sungah kikoih ding nam hi lo, biakinn sungah khih ding nam hi lo, lupna tungah koih phepha ding nam hi lo. Tua la pen koi ah ama omna, ganhing ahih cianga gampalak, gampalak i cih thovai lak omna, miksi thovai vot lak, gampalak guah lak dai lakah a om, khuanawl gampalak ah a om ganhing hi le lai. Aia, ganhing hi teh, nang khuanawl a om hi lel teh, ganhing hi teh cih thei om lo. Lai Siangtho in bang ci? La tungah Jesu tuanga om ahi ve. Halleluiah. Thu khat piang pai ve. Amen. Jesu tua gampalak a om thingtheng la tungah tuan takteh bang ci ta Lai Siangtho in, tua la pen Jerusalem khuapi ah ci ve. A paina kilaih lian ahi ve. Khuata ah ci lo, khuapi ah. Paina a laih. Maban a laih. Nuntakna a laih. Amen. Na maban hong kilaih ta hen. Halleluiah. Jesu tuang kei leh gampalak hi lel ahi ve. Thovai lak ahi ve. A yang Jesu a tuan takteh koi ah? Jerusalem khuapi ah, mun hoih ah a puak i Topa Jesu hi. Topa in minthanna tang ta hen. Full Gospel te papi papau khat Jesu tawh kisukha in Kawlgam ah ciah a, Lailo khuataw ah a teng hi om ngei lo ding. Philka a lum vetvat hi om ngei lo ding. Aina le, Hiangzing khuapam ah bi-inn khat a lam hi, halleluiah, om ngei lo ding. Koi lamah? Khuapi. Kei zong Topan hong sukha cianga koi lamah? USA. A kimawk pai thei lo ve. Pek mana kipai thei lo, mawk nuih lial lua kei o. Baih i lo. Vantung gam tun ding pen a baih mahmah um ziau hin. Tua, ngah kingah kei bang tu tung upna tawh pai hi lo, up lohna tawh pai. Um lo, thum vei ka lut sorry khin kai cianga. Tawlkhat bang mangkang limlim ka muh le mudah mawk kai. American tan zungah hua, Zangkong ah. Ka khut sungah bom om le lawn phei taktak ding kai. Sorry hong cin kei hong thank you ci pah ziau lel ina. Thum vei sorry khin kai cianga ngah a ki-um nawn lo. A yang pai ding ci hong pai ziau ina. Ka pek ka puante zong pua lo, thungip khat tawh leng suk ziau. Va lut phenphen. Hap pen khat tawh pai phei deldel lel. Ta bangzah nei na hiam hong ci, thei sam kaih cianga. Tu na nei hiam, nei mah ing ci. American gam sung pai theih nading visa hong piang kei ciang, thank you, hallelujah. Pite khat hi ven, ngai mawk kai ve. Kum 12 khawngah, kha 3 khawngah mu kai ve. Hei! Tua ciang koi lamah hong pai, USA lamah. I paina a laih ahi ve. Halleluiah. Khut bengin Topa pahtawi sia zong guai. Nang zong tuni na hih lai na mun na tun takteh na paina, na nasep, na dinmun kilaih lai ta hen. Halleluiah. Ei, tua la pen Jerusalem lamah a paina laih, dinmun laih. A sukkhakte manpha a ci nuam hi a ngei guai. Gunkuang na thei uh na, vokkuang hi le lai ve. A nattang cih zong om se lo. Engine hual zong kisam peuhmah lo, datsi na kisam lo. Vokkuang hi le lai ve. Amah sing kisui kuak hi le le. Pilna zong pate tai khol ke. A tuangte zong pilte ta kul lo. A hai pian vit khong a tuang thei di le lai. Buhteipi khat tawh cihcih di le lin maw. Ai a ciangah mipi 5000 i thungaih theih nadingah Jerusalem pulpit kizang ngiat lo. Jerusalem ah biakinnpi pulpit kizang ngiat lo. Peter zu gunkuang tungah Topa Jesu tupin phenin mipi 5000 in thu ngai hi ziau. Guai lamdang ka sak, songbok la om lo ding, maih la om lo ding, lamdang sa ka hi 5000. Tun hiah maih pha loin thungen lang kuan man za nawn lo di veu ci. Vangliat nai maw ka hi ve. Halleluiah. Gunkuang hi phinphen ta le Topan zang hi ziau vai ve. Gunkuang bang na nuntak nai ta le a kizang na hih ding thupi ai ve. Halleluiah. Jesu a tuan ma a bel, gunkuang tungah Jesu a kisukkhak ma a tuan ma bel Peter in bang ci, zan thapai ngen ka pai uh a ngalulok khat zong hawk lo hi ci ai ve. Ngalulok mah ci tektek a na en leu cin. Ngalulok na thei uh na? Thei lo mah le. Zan thapai ngen ka pai uh a Topa aw khat zong om lo hi. Awk lo ding hi ci. Bangzah vei pai na hiam hong thong keng, a thukna lamah khusuk in a cih leh Peter zu zong amah khuak zang pawl ai ve. Amah ngasa dan tui tungah vakvak hin amah ngasa tawh kivak hin tel lua. Ngasa hih dangah tui khat a kipeh lak leh ei li om ei a thei lianlian ai ve. A neu khat leh a gol nih om ei a ci lian hi. Kong ngen nungte bang lo thang kang cincin kau ken ka khuapihte lo thang teng thei. Kawl khawng bangah lo thang ka muh takte hih ngen nung pane hih papau ta hih ci khawng ken thei lai kai ve. Vok seh sasa ten vok ham khat za le a tawi phaza ding a gen pen a seihta val kikhai lo ai ve. A tua dan Peter zun tua tui tung thu amah tel luai ciangah tui thukna lamah khu in i Topan ci maw. Ka lai kei tui tung thu ngasa thu a thei lua ti de. Sia me. A khenna kong gen dia. A thei sa maw. A thei nga cihna hi e. Topa Jesu in ti mah ve te aw. Khu in kong cih teh khu in. A cih teh Peter zu na khe lua Topa. Kei ngasa tawh kivak tui tungah kei om in kei tui sung nangawn ah i mu thei hi zia. Hei! Nak theih luai ci nop nai. Tui sungah i mu thei kei teh ciang khu in kong cih teh khu. A cih teh Peter a heh suak a ciang ngen papi ten hiah pasal ten ngen na pai ka le ngen paih dan pen hong hilh ni hiah a mong kiman in i kiu hiah kibang ai ve. Tua teh hiah i kiu hi lamah i kiu a kibang in a nih pen kibal in i ki hi ci khu in a gol thei thei za khawm dia a kikhu ai ve. Ngasa tampi huam kha ding cih na. A man tua dana a za hi lo. Peter zong a ngen domto zial khih mawk bilbel khesuk ngasate hong tai a om nading uh phel lut tawm lut ziazia ahi sia lai. Hei! Khut beng ziazia, khut beng ziazia. Halleluiah. Tun comment ten bang ci ding, Sia Thawn tua Lai Siangtho sungah om kei ci teltel ding. A om loh lam Sia Thawn in zong thei. Ka gen nopna bang tui sungah ngasa om hi kei. Ngen paih siamna sungah om kei. Khu in a cihna kammal sungah nate piang hi. Tua hi ve, halleluiah. Hei, hei, hei. Halleluiah. Tunin a khuh na sa mah, a tattat na sa mah, khu in a cihna sungah na piang hi. Sipuazi hoih na neih le hoih semsem, na pil le hoih semsem, hong huh ding hong forward ding mi na neih le hoih semsem. Phamawh kei. Company ahi zong koi teng ahi zong na hih khat peuhpeuh Topa ompihna ahih nak le na piang ding hi lele guai. Hong piangpiang ding hi ei. Jesu tawh na kisukha phot thupi ei. Khut bengin Topa pahtawi vua guai. Halleluiah, halleluiah. Topa in minthanna tang ta hen. Hi thei kei ven tawh kei vai pen leivai a piang thei lo ding hi vua i cih teng pen a hoih lua. Topa vangliatna a kilat nading a piang thei in teh cia i tuat ciaicuaite pen piang mah le zong Topa sa haw lo dingin ei kisa ding i teci panna Facebook in hong lelzel ding ahih cianga Topa hoihna na muh nading hi zaw ai vin. Halleluiah. Topa in minthanna tang ta hen. Ei, tua ciangah tu Lai Siangtho i etteh singlamteh a sukhakte a sungah kitun mun hoih ah kipuak na ciu na guai. Tu no zong hong bik kha kei hi khong tu hei hai lo ding nai ve ua. Topa na phatphat dih mawk ai ve. Hong laih toto lai ding ai ve. Amen. Ganhing a sukhakte, la a sukhakte, gunkuang a sukhakte gunkuang manpha. Lungdam bawlsial a gamlian, gamneu, khuata, khuapi, mipil, mihai, mihau, mizawng, mi a kici Khristian khempeuh in pulpit tunga December kha tun nak leh bawngbuk gen dihdih zenzen ai. Hih bawngbuk hotel hi lai zang lopi. Tua bawng ek tho vai lak a bang hanga mipil mihau mipil misiam hih bawng buk cih kigen den hamtang, gen lo thei lo. A bawng buk manpha kei ta leh, ek lak hi ta leh, tho vai lak hi ta leh, a sungah Jesu om. A manpha khat om. Halleluiah. Nang zong bawng buk bang nuntakna hi ta leh, nang min kilawh loh phamawh dinga Topan hong koih ding. Amen. Tua tan 10 hong kua ahi a, no min hong kilo ding. Inn thak la kua ahi a, nang min hong kilo ding. Tua mawtaw tua ci, tuate, tuate, tua ci ve, nang min hong kilo ding. Hong sukkhak kei mawk le bel. Kiman ahi a, cian papaute maw hong kici dek cian. Lem lo ai. A hoih hong kilo ding Topan thupha pia ta hen. Halleluiah. Tuate tua bawng buk lian luat pen. Hotel hi lo, a minthang zong hi ngap lo. A yanga mi khempeuh in seihuan sa mawk. Kuate pai ci a, mipil thumte a tung hi ci. Mihaite tung ci lo, mipilte tung ci a ve. Amen. Na inn zong Jesu na sukkhak leh mipilte, mihoihte mang hawh ding. Nupi mi gensiat hong hawh, hong hawh hanga bangmah thupha ngah lo ding. Nang zong hihsa maimah ing ci ding. Niangtui kiawm ding, tuate thu ngen ding. Na inn Jesu na sukkhak leh mihoihte mang pai ding. Nang a ku zawh ding, nang i muan theih dingte mang pai ding ahi ve. Amen. Hong sukkhak kei leh, na khuadak kei leh na nate na mang ding hi mawk ahi ciang a. Biakinn zong a sukkhakte a manpha hi ve. Hih khawng pen Jesu in sukha ahih ciangah hih bangah mi thupite hong pai mawk ahi ve. Hei! Hei! Mah lo dia. A gina lo teng pai le sia na ihmu phot hi thia tau ma ci di ba ci. Te ci pan na me ne nih khang nei le te ma kici le ciang. Tua ahih ciangah sukha ahih ciang Sia Thawn te dan hong pai ahi ve. Halleluiah. Amah a laih to, nuntakna a laih i Topa hi ve. Na baban kilaih dih ve. La a paina kilaih, sing a dinmun kilaih, gunkuang a mun kilaih, a thu kilaih hi ve. Nasep zong a hoih na neih ding thupi. A veka nasep hiang a hoih munah Topan hong puak ding. Nipi ni kikhop theih ding khawngte hong pia ding, khasum zong a tamzaw deuh a hoih. Amen. Khat hong kal hek pak ni. Tapa taimang. Hih thu phawk zel kai ve, ka nuntakna zong puahpha khat hi. Tapa taimang in mihaupa kiangah vokcin ding a om na, cia vokcin tektek a dawp hi lo ai ve. Mihaupa in zong vokcin deihsaka a piak tektek zong hi tuan lo ai ve. Tapa taimangpa omzia zui-a nasep kipia na hi lel ngel ai ve. I lawmpa pen a sam khawng kiphek gawp, kizial gawp, mitnai khut tum cia khat tawh. Ai, cia lawng pen taw vang a phei tuam sungten pan a sunga tawh vang thum. Ap kai kheng khang thu la ngen ngei lo, la kikhawm ngei lo, tentan la kah lo, ki-apna la pai nuam lo ding tentan ap kai kheng khang. A puan gawlan khawng ton nei nai ap kai kheng khang a va pai cianga, mihaupa, nasep a om na, no nasep zon dan zong hi pai ve. Lusei gam bang i pai cila, i lawhna tul a om em, i cih tua ve. Mizo pau ka theih cil tua ve, na sa mahmah ka ve. En lawhna tul a om em le ka don theng thei ang em, tua ve ka theih. Khatpa bang ka don theng thei ang e, ka don theng thei ang em ci o. A cih leh mang i lai cia ka don theng thei e, cin tu ziau i ma. Senpi bilbel. Ngopa ka pai uh le bel, ka pi i dam em ka cih leh, dam mah se, dam lo mah se, mikhual ka duh lo a lo mong ci leh ngai. Dam kei ung cih leh zong zatui kihawm ding zong hi tuan lo. Khat leuleu mai nga pian pute ka te zong a heh leh zong vua zo lo ding ci na. Ka pu ka cih leh i don then duh vang maimai a dam. Kei zong nasep a nak zon ngei lua. Tua hi cianga tapa taimang in a, mihaupa, nasep ding a om na, a cih takteh lawmpa pen ap kai kheng khang, thu la ngen ngei lo, la kikhawm ngei lo, sumpi la khe ngei lo. A kikhesate a la nuam pawl lai a cia ap kai kai cianga, E lawm, nasep om thei mah in ci. Na min bang a? Pu Tai. Na khua koi lai? Vokuang phung. Na matpongte nambat bangzah? 00 tungah tungah bem bem. A citizenship si tai ve. Nasep nei mah ni ci lawm. Cin en en in a khepi muk pa Lusang dong tapa Tai Mang ke khatin mihau pan a et takte a kituak penpen ding e. Ei lawm nei mah ei, vok va cing o. Amah tawh kituak e. Na ci uh na. A tapa Tai Mang ahi tai zongin gentehna in kei bang hileh iPad khat tawh pai sinsen ding. Kho tawh pai sinsen ding. Mihau pa, hey, good morning. Sana. Hello, good morning. Mah ci. Mihau pa, how are? Amah how are ve. Nasep ding a om na. Nasep ding a om na. Ci mawk leh en ve vua. Hih bang sensat khat pen vok va cing vok ci ding pen an na huai mahmah hi lo maw? En ve vua. An na huai lo maw? Senpi lel hi lo maw? Hih bang sensat khat pen vok va cing vok ci ding pen an na huai lua e. Ai na. Ai ang tapa Tai Mang bel an na huai lo amah pen. Kituak leh ca vok va cing o. Nang hum le sin va mai o. Kici. Tunin a hau Pasian a bia hi hi. Amen. A hau Pasian bia i menah nasep koi a zong i ta, biakinn sungah pulpit mai-ah Topa phatin nasep a zongte, maipha zongte hi a, na khut bet dan, na khut lap dan, na thunget dan, Topa maipha na zon dan, amen na piak dan, na om dan zui-a Topa hi sem o, hong ci ding ai. Topa minthanna tang ta hen. Halleluiah. Tua hi ciangah tunin a sukkhakna le mun hoih-ah a puak i Topa hi. Bawngbuk cih liailuai khawng tho vai nak hin ahi hanga mipilte a tung hi ci mawk ai. Mipilte. Bang tung lai, kham le paak namtui, kham i cih bang ahi a, suai, suai. Suai i cih bang ahi a, suang manpha. Bang hangah bawngbuk bawngek lakah suang manpha om lai zang, mukok phakan mai susa maw. Phakan paikhem zong suang sui kha suang manpha na hi om ngei lo. A si phot zong a om hi lai. Suang, leito in suang manpha mu cih bang om lo. Kha guk sung bang misa kipai phot a tawh om lo thei, ti cia tuan lo. Ai anga bawngek lakah bang hang suang manpha khuk hi lo, a nemi hi lo, bawngek lakah bang hang suang manpha om. Jesu om. Amen. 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 Tunin eite i nuntakna pen thupha delh a tai dingte hi lo, thupha i dawp dingte. Amen. Khut beng i kipsak ciacia vua guai. Halleluiah. I Topa minthanna le pahtawina tang ta hen. Tua ciangah khua a sukkhakte khua manpha. Biakinn a sukkhakte biakinn manpha. Biakinn khawng, biakinn tampi tak a no kei sang na tel zaw kei ding maw, biakinn kizuak nangawn om hi ve. Ka khasiat huaisa mahmah kai ve. Biakinn pen 97, 98, 99 ka pai cil lai khawng ua i gam a biakinn hoih om lo. Songbok hih bang damdamte kizang kha hi lo. Loudspeaker khawng biakinn sungah kikhat i bil ngek puak kham dekdek ai ve. Kuce ca inah. Halo za vei cite khuatang phawng nai lo. Music khi keyboardte dalamte a kimu kha hi lo, khuang ciltang cia khat a om hi inah. Van hoih om lo, biakinn hoih om lo. Ahi hang tua lai nel mahmah ahi. Biakinnte bang hi lei pian zawzen, khuang ging dokdok khat tung i hawmthawh leh lei kituan hi maw? Nel mahmah. Salmon ma nga vei bang a lam a lam bang kekei a seng kekik ke. Salmon khitte kilam lai. Khat veivei bang kisalmon man nawn lo. Kilamlam mawk, teci kipang kikapkap ke. Tun ki-en gega kei maw? Sial ke. Lutei mang khin. Kha kibuai ciangah ki-itna kha kibuai i ciahte bang hong kikah kei ai. Tuni laiten nang cikte ciah ding na sia thawn bang ci man ai. tam lai mahmah. Ci mawk a cia. Tua lai-a te biakinn hoih mahmah lo, nel mahmah, kisukha pah. Tun i biakinnte, i gam khawng koimah peuh biakinnte hoih thei mahmah, zol kikkek, a sungah keu giugeu a kiom. Nidanga cikha zato tawh kibang. Cikha zato kilam cin lai-a ko zong gospel pai ka cua bang le bang le va en ni cin. Na kihong lo cianga paden pah mana en kawikawi. A zato hoih mahmah napin. Babiton tang khat zong om lo maw? Bangci dam mawk ni. I biakinnte hoih kei, cui piak hong kat ngeingai kei i gamah, i songbokte nuam kei, nel nawn lo, kisukha nawn lo. USA visa kong lut cil bang, Theizangten kum 115 cin khuasat zawh, Jubilee, Crusade. Kei hih lam mut kaih cianga Zangkong a lengsuk. Kei kong pai theih nading thu ngen. Amau lehkika Crusade bawl ding thu na ngen. Amau ang lawhcing zaw. Lehkik. Visa ngah lo a ciah zong nuam mel uh a, i pai lama bel hong hopih ngeingaite napi un i ngah lote kuan man hong hopih kikeuh nawn lo nai mel uh a. Pelpal mahmah. Hong hopih nuam nawn lo. Tahan a a upapa uh Kamno tawh kimu. Eh, Sadon, nang ciah kik maw? Halleluiah, lungdam ta hang e, halleluiah, hong ci ei, lungdam lo khol lo hang e. Hong pai mengmeng o, kikhawm ding nangawn a kingah zo nawn lo hi ngei, hong ci ai ve. Amah zong a pau thei pawl mah hi na. A bang ci ci ni a tua kikhawm ding kingah zo lo ken a kua kiang thu gen mawk ding ka hi a. Ka ci le. Men Fellowship ah papi guk kikhawm. Thum in pulpit luah. Thum in thu ngai. Thu ngai thumte lakah nih mu. Khat in ngai. A ngaipa a beng ngong ci ai ve. Ka tua tua le tua ni thu ngai om lo ai ve. A genpa bangin tui bang ho, tui bang ne kai ka. Ci pia nang ina, kawng sia sia, lawmte na za lo. Kisukha kei le bel tua dan hi mawk ai ve. A kisukha pawlpi, a kisukha inn, a kisukha mawtaw. Jesu tawh a kisukha ken a mawtaw zong lem lo. A kisukkhak le a tam man a tawm man phamawh lo. Pek deda a pai zongah a kisukkhaknate nate piangpiang ding. Puam pheuphau kei a, zilu kei a na tai phamphau khat phupai le te lem lo. A kisukha ahi ngiat in Topan thupha ta hen. Na phone zong Jesu tawh kisukha ngiat ta hen. Amen. Nidang tutang heitang tawh a kimawlte Zomite i ve. Tun phone hi tai ciangah tua sungah na nuntak nang a piang ai ve. Amen. Na phone a kisukkhak nak le pen na na teng piang ding ai ve. A kisukkhak kei le pen ka khe tan leu la ve khawng lut ding ai ve. Ai na. A kisukkhak pian le bel tuni lungdam kohna nei ni ei te pawl hong pai ding. Phone hoih. Na phone ah zong thu hoih thu manpha hong lut ngiat ta hen. Halleluiah. Halleluiah. I mel mahmah zong Jesu tawh a kisukha ngiat mel kithei ai ve. Hoih beba hi tuan lo. En ve maw hi pa bang. Hoih lua hi khol lo ai ve. Ai a lemna khat om ai ve. Pong maw. Kuan ma lang phat thei lo nai ciang maw. Ei le ei mai kiphat kei le baih nawn lo. Ci kei o, a mel hoih lela i tanghua tom thei hi e. Topa ompihna ngah lote maw. Peter zu bang pen nga bengbeng khat ahi a, Jesu tawh kikhawl teh kici ve. Kikhawl keng ci ta, na om danin kithei. Ei i kikholh loh dan, i om dana kithei. Amah a kikholh dan, a om dana kithei. Ei pawl bel, a kaw Full Gospel pawl hi ve nga, na cih kei a lawmten lemtak sam kei mah. Jesu tawh hong kimuangmawh ngiat ding Topan thupha ta hen. Hei! Bangci lai, hi keng, hi keng na ciang, huan ah na thunget hong mu ngei ing ci a ve. Nupi khat bangin. Ei na kitawt hong mu ngei ing hong kici a ciang a. Huan ah na thunget hong mu ngei ing hi mawk ai ve. Jesu tawh kimuangmawh mahmah ai ve. Halleluiah. Nungak tangvalte bang ken ei lamah gengen kai ve. Na mel ngiat in zong thupha a sang thei. A diakin pasalte zong, pasalte sang numeite pen na mel uh a zian hi na. Na kipuah tangtang ding uh. A yanga na kipuah lela hanga Topa na ompih kei le pen milimpi khat ang mu ding ina. Ni khat phei vat dikdek khat a om piupeu ci le dingin Topa tawh om peuh leteh. Aina khat vei khawng pheksa hun nuam khat ci leteh. Aina. Sai nei khat a nak hau lua khat in, "Hoih si cia," hong ci le. Na kamsiam hi e. Na leihsa nong pia dia. Hei! Hei! Kinai pia nai ve. Amen. Hih i Facebook zong amah kha mah tawh a kisai veve hi. Lawmten dawi suah ken dawi hi khin zenzen lo. Thek ci le te pen na mel in thupha ngah thei lua hi na. Na mel in thupha ngah kei pen a enten zong bang ci ding. Ko pai belbal hiam maw? Cimtak hi. A zin pen pei pai ta. Hong ci dingin na pei pei to laitaka sia thawna mu vatin pei to kha nai ve. Ei cin lehkaih nai ve. Tua pen a kilehkaih kik nuntakna hi ve. Tuni i thubulphuh pen a kilehkaih kik nuntakna. Hei! I lehkaih kik om mai ve. Ko ciai pik to mai ve. I nuih naknak hang tuate a man, tu hun zui dinga a man ai ve. Halleluiah. Na mel ngiat in zong thupha ngah ta hen. Hei, interview bang na pai cianga a tu zuma thuneiten hong etteh hi mawk ai ve. Lem hong sa le a man hi mawk ai ve. VC mang visa lut zong za kha kai ve. Aman a bang hiam aw khat mangngilh in lehkik. Lawmteng khempeuh lut in pai dildel khin. Amah bekbek a tawpna cian lai. Tanzunga nun mi a om nawn lohsa. Hiah nam lai ci. Amah a sap le amah a, "Hei!" a cih saisa le ngah ciai cin pai le lai. Thu kidong lo. A mel in thupha ngai ve. Amen. Halleluiah. Tua thupi ei guai. Tua hi cianga tuni a tawpna lam dingin ah tua hamsiatna pan thupha i ngah kei cih hong gen phangphangna pen hiah. Eden huan mawhna thaman sihna, hell Rom lian 6:23. Mawhna thaman in ci uh le ka kawkna net vo, sihna hell hi a, ahi zongin Jesu hong piak in nuntak tawntungna hi. Eden huan mawhna thaman pen singlamteh tungah kilhcipin beisak a, nuntak tawntungna tawh i Topa Jesu in hong laihsak khinta ahih manin, tom gen ni, a laihpan laih khinta ahih manin Eden huan mawhna thaman tawh kuamah hell pai nawn lo ding. Jesu um lote zong pai lo ding. Ahi hang amau nuntak tawntungna ngah lo. Bang hang amau Jesu um lo, Jesu a umte nuntak tawntungna ahih manin a Eden huan mawhna thaman pen Jesu nuntak tawntungna tawh laihsak khin a, a laihpan laih khinta ahih manin tunin Jesu um lote hell pai. Hih pen Eden huan mawhna thaman hi lo, Tapa uplohna thaman hell hi ta maw? Topa'n a hopih zia ta hen. Eden huan mawhna thaman sihna hell pen nuntak tawntungna tawh hong laihsak a, eite nuntak tawntungna a ngahte i hi hi. Halleluiah. Amen. Thu khat. Thu nihna ah Eden huan mawhna thaman pen bek bei lo in ah, hell bek bei lo in ah, Johan masa a lian 3 a neu 8. Tua sim ziau pang de. Hong zui bak mai ve vua le. Dawimangpa in mawhna bawl tawntung ahih manin mawhna bawl mi khempeuh zong dawimangpa mi ahi hi. Hih dawimangpa nasepna a beisak dingin Jesu hong pai hi. Dawimangpa nasepna pen bang ai ta guai? Eden huana ne ken pen ne in, na si ding hi pen na si kei ding hi. Aina, tua Eden huana dawimangpa nasepna pen a beisak dingin kua hong pai ci ai ta? Jesu hong pai a, koi a beisak? Kolose a lian 2:14, 15na, a hoih lo ci uh le i mawhna a kiciaptehna khempeuh singlamteh tungah kilhcipin a beisak hi. Halleluiah. Khut beng ziahziah vua guai. Halleluiah. Tua pen Eden huan mawhna thaman hell bei a gen hi nawn lo. Eden huan pana hamsiatna khempeuh singlamteh tungah a case khempeuh kilhcip inah beisak hi ci. Bei khiatna bang guai? Om nawn lo a khiatna bang? Bei. ACRBA sung ka lut lai-a ken amau bei a cihte bo ci a cia ken lim gen nuam lua. Bei lua hi a ci nuam kai ve amau pau a. Bo bo hi ka ci leh bo bo na ci leh Sia Thawn om lai hong ci uh ai ve. Aw hi maw ci kai. Singlamteh tungah ci uh le kilhcip in a beisak hi. Halleluiah. Tua hi cianga Piancil a lian 3 a neu 5 ah numei suan in ci uh le na lutang hong suzan ding hi. Kong gensa nang le keite pen pasal suan. Topa Jesu pen kiten cianga piang hi lo. Pasal sisan pha lo cianga amah numei suan ahi ciang mawhna a nei lo Jesu. Eden huanah gulpi dawimangpa a kizawh singlamteh tungah a kizawh ding pen Eden pan Pasian in gen khinta. I telna Eden huan pan dawimangpa gulpi kiangah nang pen numei suan in na lutang suzan ding singlamteh tungah a zawh ding pen genkhol khinta. Tua pen hong tangtung inah singlamteh tungah hiah Johan 19:30 ah a zo zo hi ci uh le dawimangpa lu tuanzan inah zo khinta ci a ve. Halleluiah. Amen. Tua tengah bangteng kilaih hiam ci leh Eden huanah natna peuhmah om hi lo. Eden huanah zawnna peuhmah om hi lo. A yanga minu le mipa in singgah hong nek khak khit cianga zawnna natna lungkhamnate hong piang ahih cianga tua hamsiatna khempeuh numei suan in singlamteh tungah hong zo ding hi cih pen gen ahih cianga a gen hong tangtungin singlamteh tungah Topa Jesu si ziau loin a zo zo hi ci a ve. Halleluiah. Natna hong zawhsak, zawnna hong zawhsak, lungkhamna hong zawhsak, na khempeuh hong zawhsak, hamsiatna khempeuh thupha tawh hong laihsak khinta hi. Khutbetna Topa pen ziahziah ni guai. Halleluiah. Tua cianga Eva kiangah va paipah numei kiangah bang ci ta, nausuah gimna na thuak ding hi ci hamsiatna pen Timote nihna a lian 2 a neu 15 ahi a. Numei in upna siangtho a neih nak leh nausuah gimna sihpih nawn lo ding hi. Singlamteh pan kilaih lian ei guai. Amen. Tua ciang Adam kiangah lo kho dingin nang a dingah kiak gilo hong khangto ding, na gimpia sem dingin na kholkai ziahziah dingin tuate an ne pan ding. Tua pen Eden hamsiatna hi in i pu i pa khanga tutang letmat nih tawh lo taw pan lo lut hong en to teuh a lo i khawh ngekngek a kho kha hon khat om ding na ve ua. Tua pen Eden thupha hi ve. Tua pen tun singlamteh tung hong kilaihsak ahih cianga hih khawnga sa khawng na nek lala pen mawng nek lo dinga thu na thei ding thupi ahi ve. A kilaih ahi ve. Hei! Hei! Halleluiah! Hei! Lo i khawh veve hang zong ko zong tuna a nuam zaw deuh a. Tun hakkol tawh van pua petpat khawng i gam a om nawn lo. Hakkol i theina pongpong. Hei! Ei pau sitin bel singgaw lan hi zaw ahi ve. Kawlten bel thabu ci ahi ve. Mangten bel hakkol ci na. I sang kibang lo hi ven bang. Tua mah ci na le sia tang tua. Hakkol. Kawlten bel thabu. Ei pau a singgaw lan. I ngawngah Mangkangte peuhmah in hakkol a mu ngei ding hi lo. Na khai mahmah uh ahi cianga. Tedim nazi sen mai-a sialtangtui Mangkangte hong bawl hi ven maw. Mangkangte Tedim nazi sen mai-a zingsang tung lam siau a pai party kongsil hun lai ahi cianga. I lawm lamten hia lam pana mehthu khawng bang khawng hakkol pua na zuak ahi cianga Mangkangten hakkol pua muh takte lamdang sua kongsiau ka thapa kianga huaten bang mawhna khialhna nei hiam ci a. A bang ci maw ci leh a ngawngah sing tawh kitep hi ci a. Mawhna dan sa. Case na nei sa hi ve. Hi kei lawmte a sumbawl lua hi sia la. Business hi. Sipuazi. Tun ko zong ka hakkol uh hong kikoihtansak in a niam penpen 125 cycle tawh hong kilaihsak ai ve. I tuk laute bel na piatsa mi maw. Khulsai bawl ding hawk bawng khat hawng kingah ngeungau inah. Bawng nga la khasum kisang peuhmah. Tal khong bawng ngeungau a halleluiah cih khaukhau khong nuam het lo a. Hei! Nuam via lai ve. Cycle neih cil lai bang khat pa bang kithohsak nuam cowboy lukhu khu. Talungpiuh khat khuah. Cycle amah la siam nai lo. Hih lai-a ten nuihsan. Pai ning ei! Ci vialin amah siam nai ciah leng khe suak. Aw, nang pai takpi maw? Na pai suak ding hong sa lo. I khedap hong lai ai ve tunah. No zong na khedap uh mawtaw tawh tai vial nai ve va. Nupite hawl bel lau pian bek i ngit maw? Vik vatvat pian na ve la cian pian. Ha, nga le mah. Ke nak lau mahmah. Nupite hawl ka tuan nak le bel phamawh kei gum nga kitel khin ngawn in. Piangthak khin ngawn in a ciah ke. Kiap lele. Hei! Tua hi cianga ei, i hakkolte tun mawtaw tung kilaihsak ta hi mawk hi ven. A thu na theih ding ka deihna hi ve le guai. A thu theih lo ciang maw, hanghang mawk na hi ve. Hehsa khawng mawtaw khawng hawh len viu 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 khawng ci maw. Tua ding hi lo. Hakkol tawh pai phenphente. Topa i nuntakna hong laih mawk hi ven guai. Khut beng ziazia vong, Topa pahtawi ziazia vong guai. Halleluiah. Hei, i bangteng laih lai, i an nek hong kilaih. Ko gospel pai lai hian lunpite khong tawh ka pai ciang buh sih a kici limlim zong a baih hi lo. Baih lo. Nipi ni bek a kihuan ai ve. Ni thum ni a senpi ni bang innkuanten a huan khak le bang. Eh, tuni nipi ni maw ci i dip bang ko liang eh. A ka len a bang. Excite vat hi ve. Kinak duh lua. Papi khat bang zukham kitom. Ka pa tapa pasal buhsih duh lua ing ci cian a. A kitom takpi ai ve. Ngeu ngau sa zen. Naupang cisa natte peuhmah pala kul lo buhsih khalkhat tawh dengsuk lete dai lian ai ve. A dih hi lo, zatui. Nui kei vo, a tua bang ai ve. Puan mahmah zong baih lo. Gospel pai cil lai bang 97, 90 le khong puan. Puan i siwai sim ding pen ki-ut mahmah kikihta ngiat. I puan ding. I pate but khong i bulh ciang a la gol luai na tawh nungak la delh nuam i cia phapak lo na. A nungak la en nuam kawm veve sa mahmah. A dan khat hi sa mah i cia. I but gol luai cia. Tun ni pan cia dong kan ce ca bel baih lo sa mah. Cih mah mana lawmte tawh kisilh kher in. I lawmta zong nana se lo tua lo na. Khulsei bang tua lai kal khat hi takpi ei, baih lo hi e. Nazi Sen, Tedim Nazi Sen mai-a tua second hand kangte a kilei hin zanga kilei zo lo. Ka vek ua tua lei zo pen ka tua tua kang phengphang pong sim zazen kai ve ua. A yang tun bel no koi ka silh zaw tam cih dinmun ah hong koih ta in. Amen. Tuate a kimawk nei hi lo, singlamteh vangliatna ahi ve le guai. Nuntakna a laih, an nek a laih, puansilh a laih, i dinmun i muhna i zakna a laih ngiat. Halleluiah. Topan minthanna le pahtawina tang ta hen. Tua hi cianga Topa Jesu pen tun ka khup nadingin ah amah kia kikhai lo in ah migilote kikalah kikhai ahi ve. Migilote kikalah kikhai. Hih in khiatna a nei ahi ve. Tunin u le nau kikalah, minam kikalah, pawlpi khat le khat kikalah, i u i nau beh le phung mo le te kikalah Jesu hong kikhai ngiat ta hen. Amen. Lai Siangtho sungah kha a kibuak limlimna, Sawltak a lian 2, Sawltak a lian 4, Sawltak a lian 8, Sawltak a lian 10, Sawltak a lian 19, tua tengah Kha Siangtho kibuak. A dang a thak a om lo. Sawltak a lian 2 Pentecost ni kibua, a nuai a bang tawh ki-at, amaute a neihsate uh kuama at cituam loin ki-itna tawh a nekhawm uh hi. Bang kha kibua? ki-itna kha kibua. Sawltak a lian 4 bel na lamdang bawl theihna vangliatna kibua. Amen. Tuhun laitaka Zomite laka kha kibua pen ki-itna kha hi lo hiam a ci dedek kai ve. Kitawngtawng hi cianga gitlohna kha. Tua ciang tunin ei pawlpi ah ki-itna kha hong kibua ngiat ta hen. Kimaisakna kha hong kibua ta hen. Damna kha hong kibua ta hen. Kideihsakna kha hong kibua ta hen. Kitelsiamna kha hong kibua ta hen. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah vua na guai. Halleluiah. Sawltak a lian 10 bangah Kornelia galkap mang, galkap mang ai ve. Galkap mangpi khat aina kha hong kibuak takteh ngabengpi ta zuh. Tua mai-ah galkap bawk bangzah diam khat bawk sagih maw bawk giat maw thei lo. Galkap mangpi khat bawk mawk ai ve. Kumpipa mai-ah bawk le bel amah kituak ai ve. Ngabeng khat mi mawkmawk hua lai-ah tai vetvet pian khat pen kha kibua mawk ahih cianga galkap mang khat leilakah a bawksak suk zo kha, kiniamkhiatna kha. Amen. Tua i kha neihte pen kiphatsakna kha hiam a ci kai ve. Nung tua cu na tua ci mawk hi cianga. Tua cianga kiniamkhiatna kha kibua. Tua ciang tuninah eite zong i kikalah Jesu kikhai ngiat ta hen. Amen. Khai le guai lungdam hang ei le. Tua ahih manin gupna bukim a sang ciat dingin Topan thupha pia ta hen. A sisan i mawhmaina, a liammah i damna, Korin nihna lian 8 a neu 9, Topa Jesu zong hau mahmah napi ama zawnna tawh note mihau na suahna dingun amah mizawng ang kibawl hi. Amen. Jesu thuak bangbang thuak ding hi zenzen lo. Jesu thuak bangbang nang thuak lo ding. Singlamteh tung Jesu si ahih teh ei zong si ding hi lo, amah si nang nungta ding. Khanlawhna masa lai-a lawmten singlamteh tungah Jesu kikhai nang zong kikhai ding cin khat khai uh ai ve. Aman hong gen, hong lakhia kei leu si dektak ing ci. January kha ci ven, zingsang nai 3 dong hong khai uh ci ven. Haina. Singlamteh tungah Jesu kikhai, ei kikhai lo ding. Amah si nang nungta ding. Amah zawngkhal nang hau ding. Amah liam nang dam ding. Topa Jesu kiang khat pai. Topa, na paina peuhpeuh ah kong zui ding hi a ci leh Topa Jesu in senpi ngei le pawi kithuah pah nei ci lo ai ve. Vasaten bu nei, ngiaten kua nei. Mihing Tapa in a lutang ngak ding leitang nei lo hi ci. Jesu in leitang nei keng hong cihna pen nang tun hiah ei i gam i leisa maw hi lai. Mi gam mi le leitang tungah inn lamsa sungah lut hi lai nai ve. Amen. Jesu hang ai ve. Aman mun ngah keng a ci pen nang mun ngah nang ai ve. No na tun uh ciangah inn bang en neu sa pian ing. Sa pian nang en a. Teng zaw lai nai ve. Na nuam mahmah ding. Ken zan lamah Kanaan gam thu zong tel pha lo ka ve. Lai Siangtho zong a kithei ngen ngut lua hi khol lo inah. Kanaan gam Israel mite a tun cianga singphuk to inah, inn mun zik uh inah, lampi ding JCB tawh zik uh in, tua khuam kua to in, inn a lam to ka sak le na hi ta lo. Amau a tun ma uh a Kanaan mite, mi a teng zihziah, Hit mite bang mite. Kanaan mite, mi a teng zihziah. Ei kiang bang hileh vanleng kuan khawng a omsa, inn khawng, zi khawng, bazar khawng, a va a vek a, a om zihziah sa, tua a nel, a omsa teng luah to dinga Topan a sawl to ek na hi mawk ai. Tua na hi ve vua no pen na kithei ko le. Tulaitak bang khuam kua to lecin kiman lai ding ai. Kito thei lo hi mawk. Lamsa lut pe hiauhiau. Mawk peuhmah. Na hamphat lam thei ding. Mawk phunphun lo ding. Amen. Inn khawng a bat ci keu. I kiangah sum 1000 zong a kileitawi thei hi lo. Tua ahih cianga tunin Topan hih lai mun Kanaan gam hong tun ahih manin gupna bukim sungah a lut dingin Topan thupha pia ta hen. Na nuntakna kilamdang ngiat ta hen. A kisukha nuntakna hi ta hen. Na maban limci ngiat ta hen. Gamlapi mual tungah singlamteh tulgem gam, gentheihna maizumna lim ahi cih la sa ding hi hang ei. Hehpihna tawh worship teng kah to vua le, vekpi na ding to ni. A mai-ah a pai nuamte pai, Topa maipha zongin ah ka nuntakna kilamdang hen, ka maban limci hen. Sing a sukkhakte sing manpha hi. Ganhing a sukkhakte ganhing manpha hi. Gunkuang a suk